naniphi umamu yakhe kwina nepheko sephulwa yizondo commission. To this day andingayi-understand i-example yamagwinya. Let's break it down. To cancel the award to LSG Sky Chefs because an entire tender process had been run prior to this. Were you aware of that? Irregularly so. Why was it irregular? This tender was irregular for the reason that I am saying. Why would, in fact, when I make this example of this LSG Sky Chefs, is if my daughter is selling fat cakes here at home, why would I go and buy fat cakes next door? And then if Cast. Yabona le izayo episode. Hayi igolide le ndizenayo and nizawuthi ndize nenye because all this time sonke South Africa we did not know this. Hey bethuna na before I decide to go and buy fat cakes next door as a parent, am I not supposed to tell the child that I don't like your fat cakes? This is how you should do the fat cakes. Then please correct here and there and so on. So the reason why I'm saying it was irregular is because that tender should not even have happened. Why would, in fact, had that tender went on, also that would be the same with SAA Technical. We would see some aeroplanes being repaired elsewhere because we would have created a precedence for that. To this day asiyazi the real story and yandidika loo nto thina sibambe ubama wamagwinya. But what is worse, you don't even understand le example is simple yamagwinya. Cela uyiphinde le example Oh yeah. Now how you understand? No mna ndifuna uyihleka. Kaloku uShefs bathi upheka kabi. uShefs is 100% subsidiary of SAA. Ayalapha. Yes. Bathi upheka kakubi. Uyaqonda? Then bathi lento lena yopheka must go out to tender. Remember, uShefs was specifically formed to offer catering services to SAA. That was the strategy. Now, bathi uShefs after ixesha lide, many years, bathi uShefs upheka kabi. Uyayibona? So ke ngoku xa uShefs epheka kabi, bathi lento lena bayirhubuluzisa uba it must go out to tender and ibe yi-85 million itender yakhona and yi-100 million eqala kwibhodi eyebhodini. So u-85 isezantsi ihandlizwa i-management not nini. Yes. Oh wow. Okay. Yes. Now ke ngoku ihambe. Now thina siye eParliament siyazemela nje ke phofu ngezinto ze-SAA ezingadibenanga no-Shefs. Kanti caba kukho umuntu wase-SAA oxelele some members zaseParliament ukuthi yey there is this thing that is going to happen. Now siyabuzwa eParliament baye wethu yintoni into ebangela uba nibe nizawunika ikhampani yaseGermany nakhona ikhampani eyi-rival ye-SAA iLufthansa because uSky Chefs is a Lufthansa catering company. Why nizawunika sothuke ke ngoku? Hey bekhona si-enquiry shayo. Le nto yenzeka aniyiboni nina anikho aware because ayikho kwinantsika yenu. Ayikho kwirada yethu. I-below you. Yes. So irhubuluzisiwe phaa ingazanga kuni. Kufuneka niyozidikela nene-information. Azange sizidikele nozidikela seva phaya eParliament sesibuzwa ukuthi ningayazi noba
Hayibo. Ewe. Now ke ngoku sifone sithi how far is this kuthiwe i-award seyenziwe but ileta ayikathunyelwa uyaqonda. Then kube khona sitshekishayo ukuba kwenzeke kanjani siyijike laa nto siyibhodi. Okay. Uyaqonda. Sithi xa ke ngoku indawo oqala yayisistrategy esiya. What has changed ngoku ukuthi u-SAA makaphekelwe outside? Uyaqonda. What has changed? Then siyijike la award because kakade leta ayikathunyelwa. Guess what they did? Bakhawulezisa barhubuluzisa la leta bayithumela besenzela into yokokuba uSky Chefs aclaim idamage. Now ke ngoku yajika uZondo ke ngoku amongst the charges uthi ndijike uyakombula mos abantu ababephaya ndim noDudu. Then uthi ke ngoku sijike into yase i-tender that was awarded lena ye-Lufthansa. Then ndithi ke mna tyhini yewethu zininzi izinto eziwesi uZondo awaye nditshajela zona zaphinde transposwa ku-SAICA. USAICA wathatha zinje ngoba zinjalo aka-investigator waziphosa kum. Ayinamsebenzi ke masithethe ngalena ke yezifedkuku. Now ke ngoku bathi ke u-SF upheka kakubi kutsho ke ngoku management. How dare you do this? U-SF upheka kakubi. Uyaqonda. Management uconvince nina board. Uba u-SF upheka kakubi. Uyaqonda? Now ke ngoku and enye into ngaloku ibimele ba xa ke ngoku u-SF bemvala, that means u-SF uyavala. Xa u-SF evalwa, it's a bigger component yaka-SAA noba mncinci in terms of imali ayingenisayo, but in terms of the strategy ibimele ba imali ihlala kwalapha ekhaya. Uyaqonda. So bakhetha bona uvala le yalapha ekhaya bayithathe bayise i-service le la component yala bayise kwikhampani yaseGermany. Yes. Sekuphunywa kusuthiwa ungumama Gwinya ke ngoku. Now I don't understand. No, I like how gullible can we be? Into yobana sithathe siphume nalaa nto yamagwinya qha, yet we're making an example for us to understand. Ndide nditsho ndithi a very easy example ndade ndathethelelwa nguKhaya Sithole. uKhaya Sithole is a analyst, financial analyst. You matter that as a country we need to apologize for our ignorance. Lonke eli xesha we are given, media gave us small pieces of this. Isogqiba bayithatha bapusha i-narrative yokuba kuhlekiswe ngalento yamagwinya. Whereas in this case when we now analyzing, when we say xa siyichophela ke ngoku siyijonga, umama yakhe kwinana apha fought a very big corruption. Bamjikela bamsa kuZondo yabuya ngaye. We understand? There was no corruption. Guys, I'm gonna go to YouTube and I want to break this down piece by piece. Ukubana le tender lena, it was corrupt. Kwakuvalwa into yalapha eSouth Africa. Ubana kuqeshwa abantwana balapha eSouth Africa abaphekayo balapha eSouth Africa kuthiwa abapheki amandi. Mayihambe le service yalapha eflightini. Inikezwe ikhampani yaseGermany, and umama yakhe kwenana being a patriot that she is, she stopped the entire thing. What ayizukwenzeka lonto, masifundise aba balapha upheka kakuhle. Now all of a sudden uchuchiselwa lonto, and thina as a country we didn't understand. Like only today I'm learning of this. Only now I'm getting to understand ukubana umama yakhe kwinana was fighting for the country and she's painted as the corrupt. I-corruption indawo masike sikhangele kuyo yonke lento. Let's discuss it between me and you. Where is she corrupt?
ucorrupt ndawoni in this SAA deal for stopping itender that is irregularly being appointed, i-outsourced to another inkampani yangaphandle. SAA iflight yalapha kuthiwa mayiphekelwe iflight ikhampani yaseGermany. Guys, yamadoda, hey, yabona power, because those powerful people that wanted uMama Yakhe Kwinana out because she refused to allow their corruption under her, because she was the chairperson, she was the board member there. Warefuse wathi noche ayizukwenzeka ke le nto ikhona. Now babuya ngaye bahamba naye straight, they mop the floor with her.